Kachinghon jirpo jirpi lapen followers kedo-an atum aphan sitame non ephong puthot neli kachinghon parpik akardom. Non neli nanglitum pen kachethan rapet kangtung alamthe ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei ke lam ahin thuing chupik lapen ilitum alam ke lapu-anlo jo, ilitum aphusar phisar atum ilitum aphan lamthe lapen lammet lamchong ilitum aphan ketekang. Pirthe kethek kere atum kaningje ason thaksi ilitum akhei atum sitame kaningjedun thek labang kemanghu meme. Kemanghu meme pu athe neli kipudam labangso nangtum pen nangche-share kangtung mate neli kipudam alamthe ke lahenlo. Nahok adet a-intelligence a-group atum noi isi code language mate bang kaprek atum nangpachinidunde pin alamthe mate bang kaprek atum nangchinidunde na pu monit anglum along kachingki alamthe isi isi do. Laso alamthe aphan abangke code language pu henlo. Si neli topic ta lahenlo, Karbi code language pusi neli pudamji. Ilitum aphusar phisar atum ilitum aphan eketekang a-code language ke a-ove lapen a-ove sitame tengne ne prai pre lapen doverji pu henlo neli kipudam ke. Tebon sitame non ilitum a-ove kimi atum jongsi labangso code language use dunde, utilize klemkle pulotangte ilitum a-code language ta mo arnisi virdet ta thek ba mo arnisi ke ilitum pen chehelopik ta thek ilitum akhei aphan. Lasi ilitum a-code language ke kopipilo pu ridam tarlip si nangpenang ve non apor. Si ilitum aphusar phisar atum kamatha aphu kangcho lapu-an pu ilitum matha tame labangso code language pen. Code language pulotangte lamphrang along ilitum kachethan ason thaksi bang nangchinidunde na labangso alam athe mate labangso alam kopi aphansi kipudam ma labang nangchinidunde na pu ajoinesi bang nangpachinidunde pinji aphansi code language ke ke-en mate kaningje pu henlo ilitum non pirthe kethek kere atum pen mathadam ba ilitum lirdam pulotangte. Si ilitum Karbi akhei atum code language kodakdak kopuson aphansi ke-enlo pulotangte isi pen isi itum chethandam nang. Kechengsi aphong aphan abangke topic along dole aphrang video kecheng pen kejut liang iktha, lapen subscribe iktha, lapen neli page tang follow dun iktha, lapen comment isi pi iktha. Ante a-topic nanglut nang, isi mate kalakhai isi abang lahenlo, vo. Vo ke ilitum Karbi akhei atum ke kipu ke, vo ke e-arthu pu henlo. Ilitum akhei vo hako pen sitame ilitum ke Karbi keplang kecheng pen sitame Karbi keplang aporom along punon, Hemphu keplang aporom along punon, vo alam ke ilitum along lasi Karbi akhei atum ke vo ke e-arthu pu itum kipudam. Si vo aphan ilitum aphusar phisar atum mate hako ko ilitum a-ove barim atum ke code language pen kipudam ke-irdam ke kopima pulotangte plipli. Ahem jongsi mane aluhi prekjek vanglo pulotangte hala aluhi angno ningve vothat nang ma ko, ba lason nang ma sarpi vothat nang ma pu haihai abangke kechingki kachethan sitame asap o akechak na mate asap o kachethan sangrang lapuson do tahaiji. Lasi ilitum aphusar phisar atum aluhi angno labangso alam kachethanji aphan abangke plipli pulo. Ningve ke handa ajat ta avedet apot sarpi plipli pangjar jor nang, tongone ningve ke vothat nang pu aphanlo, la isi a-code language lo lata. Sonni ata abangthu a-code language abangke lahenlo, bi. Bi ke ilitum Karbi akhei atum kipudam ke bi ke erapi pu henlo. Bi ke erapi apotsi bi sitame bang along kehangdam, ba kalite aluhi maluhi kevang sitame bi kethaji pu alam haihai kechingki chethan ahut sitame code language mate hala aluhi kalite kehangdam, bang ahem bi kehangdam pine pu haihai sitame bang nangchinidunde na, bang chinine pin angbong kachingvai chepahemso mate kachethan alam sitame bi aphan sitame ilitum Karbi akhei atum a-code language kipudam do. Ilitum chinilo na, ilitum Karbi akhei ha-ove barim atum abangke bi ke don paka kalite jirpi jirpo paka nit nat klok klak adon ba amonit kevang kali pulote ilitum Karbi akhei atum ke bi thathe. Si bi aphan kipudam ke kopilo pulotangte ilitum a-Karbi akhei atum a-code language pen ke hemtap. Ningve ke pu aluhi ilitum adon ta kevang apot sarpi ba sarbura hala hemtap ihum ve dos tame parup det nang. Puyo code language pen kachingki matha duntha, Hem ta ave hum vet tame parut det nang. Ma bijon vet tame that det nang pu aphan lo. Sonthom kalakha, kethom, phak. Phak aphan abang ilitum Karbi akhei atum kipudam ke phak ke-er chak pusi kipudam. Si phak aphan ilitum Karbi a code language pen ke nanglitum ta chiniji, ruipheng atum pu ta pu. Lapen ilitum alun barim along langdamlo pulo tangte hadak kabahak mate kethak dam thu dolang, ha kethak dam ke lahenlo. Lun barim along sitame kaso pen kasi tangho pu lahai hai kethak dam sitame ilitum Karbi akhei along code language dolangsi hala phak aphan sitame ruipheng atum pusi kipudam dam ho. Si ruipheng atum pulo tangte code language pen ke phak aphan lo. Si ako kalakha phli thu abang ke kopilo, voti. Voti ilitum Karbi akhei along chor phli chu phli chu pen chenglok kenangji ason kedo-an along sitame voti ke isi akenangsot lapen voti pensi ilitum kepachethe ilitum akhei ke poteng. Si voti aphan sitame ilitum Karbi akhei atum code language pen ke-er dam ke arpong athe. Nanghem arpong athe do ma oi neng pu arlosomar hijan atum sitame kachehang dam, i code language pen kachehang dam ke lahenlo. Ningjoi ningrek arpong athe, ethe bak do ma pu ti ne. Ba oi pusitame code language pen kachehang dam ke lahenlo. Si ako kalakha jongsi itum pu isi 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 lakha pon thubomlo te ake-ongpi ilitum Karbi akhei atum code language mate karsik krung alamthe do tahai lang mene. Akaprek dolang sitame penang ve aphan abang ke video dingra ji pusi lapu-an le itum chethan dam chonang. Ilitum akhei labangso code language non neli example aphan son phli nangpaklang pensi ilitum chinilo je ilitum akhei ke lam keparsik thekpik, lasi sarsar atum kepalamthe ke lahenlo. Lam aphar mute jintikong aphar mute lam apharsi onglang pu henlo. Jintikong aphar apar ta lam apharsi onglang pusi lam aphar ke le code language ta isi alam aphar lo pu ilitum chini dam me ba pu dam me. Si ilitum akhei kethek kere, ilitum aphusar phisar atum lo non ason athak modern education ke alangtum charli longledet tahai. Ba alanglitum ke amang mun ta hamnan un-edet tahai lang mene. Sitame alangtum akamatha kethek kere lapu-an kepangching thek pu ilitum lason phli a code language pen sitame matha-i dam me. Akaprek a code language tame ilitum along dopik lang. Ove kim, ove barim atum mate akarleng kesar atum along jongsi itum arju damlo pulo tangte ake-ongpi alangtum itum aphan than thek lang. Si jamas alongso mate ilitum aphan, ilitum akhei ke code language ta do pu nanglitum pen matha rapet nang pu aphansi neli thihek pen labangso video vanlo. Video nanglangdun apot kadokave aphan tame chorolo. Ante dome thakme.